call mwẹ vbe ẹre na. Iran wẹ ovbi pet ọ ghi yọ vbe Samson, iran wẹ te ọ ghi gbe onisan vbe ẹvbo ne ọ ye vbe Italy, iran wẹ te ọ ghi gbe onisan, iran wẹ ovbi pet ọ ghi yọ vbe Samson, ẹdẹ a wa bọ rhie ovbi pet yọ. Iran wẹ ọ mu eto ye Kevin, ọ mu yan ru, ọ ye pet ra kpẹ, iran wẹ te ọ ghi gbe onisan vbe odọ o, ọ gbe onisan ghi vbe nọ o, iran call mwẹ ne owiẹ na. Emwi ta ya gua obọ o. Hey! Sagiẹn, okpia na wa gheghe, okpia na wa gheghe rhie amwẹ, ọ na wa mu unu ẹn, ne a ya la erhunmwu, ne a ya rri evbare, ọ na ya lala Sagiẹn wẹ, ọ na ya lala ọba, ọ na ya lala ọba, ọ na ya lala ọba. Ọ na biẹ ugọ vbe lala ọba, ọ na biẹ ugọ, ọ na ye ekite chihuahua, ekite, ọ na lala Sagiẹn ne ọ rre uwu ya fo. Ọmọzuọ. Ọ na vbe lala isan, ọ na lala isan. Ọ na vbe lala isan vbe onisan, ọ na vbe lala isan vbe onisan. Okhuo do tuọ wẹ, e tissue rre toilet, ọ wẹ do mu toilet wo, ne do mu tissue vbe owa. U na wa sua fi uwu bed. U na lala isan ne ọ rre onisan oto, u na lala oto vbe onisan, Ọmọzuọ, u nọ gbe kọla. Ufo. Ufo, wẹ ye guan wẹ bu wẹ nọ lale Sagiẹn. Wẹ ye guan wẹ bu. Erha mwẹ wẹ ekhue mu oyi, ekhue mu oyi vbene ọmọ tiọnrẹn. Ekhue mu oyi vbene ọmọ tiọnrẹn. Ide, ya ye kpẹ ọkpa, ya ye kpẹ ẹre, ya ye kpẹ ẹre, I ma kpẹ ẹre. Yo, Osanobua, uhunmwu ne ọ gbe kọla, de ne I ye kpẹ ẹre, I ye kpẹ ẹre. Wa gu mwẹ gha video na. Wa share video na ne ọ go viral. Make una share this video, make e go viral o, make una go call Ọmọzuọ come, uhunmwu ne ọ gbe kọla, the one wey dey lick Esagiẹn for yansh, wey dey lick shit for yansh, make una go call am come o, gboi. Ọmọzuọ, do share video na, come and share this video. Do, ẹ wo gun gbe wa sọ na. Do share video na ni wa bọ la wa, we la ota. Uhunmwu dan, uhunmwu esusu ne ọ rre ẹkpẹti ughe. Avbe Blessing ghi vbo, avbe Blessing ghi vbo. Mẹ ma ghi miẹn iran dẹ, ọ ma ghi, wẹ ne iran dee platform wẹ nian, do wa mu iran. E Blessing vbe Bọsẹ. Wẹ ne iran do call vbe platform, do wa mu iran. Do gu ma gbe iran ya da, owi ọkpa fi o. Iran ma ghere. Wa bọn wan. I ra khama etu mu ẹvbo rria, I na gie wẹ ma gbọn etu mu ẹvbo rria. Iran ma, enọ bu ya mwẹ yi. De emwa ne ya mwẹ yi na, avbe single mother nọ condemn. Ne ọ gualọ ne ọ ya, ne ọ ya mwẹ, ne ọ mu isan nuẹn ne u lalọ vbe unu isi iran. Ne ọ mu esagiẹn nuẹn ne u lalọ vbe iran. Ọ vẹ lele uẹ. Avbe si. U na ya mwẹ khian kia. Ọmọzuọ na ya mwẹ wẹ khian kia, ebẹki wẹ a mwẹ wẹ ta sẹ kia. Ọ wẹ te a mwẹ wẹ la fo ni san. Wẹ da guan wẹ bu, wẹ da gu emwa ne ọ rẹn ne egbe guan. Emwa ne ọ yo bu, avbe talatua, avbe talatua, bẹghe ne iran ta na. Wẹ da gu iran guan, emwa ne ọ yin usin nẹ vbe ẹvbo. Vbe ọ wu wẹ a sẹtin mu iran gbe otọ, wẹ ne okpia gba ẹre ne ọ ban nuan rhie ukpọn fua vbe adesẹ. A wẹ ne ọmwa a khian, wẹ ne ọ ban nuan mu ẹmwẹ gbe ikian ẹre. Uwẹ mwẹ ẹmwẹ gbe ikian ẹre vbe ẹkpẹti ughe, u na ban nuan, u na rhie ikian fua. If I were you, I will just shut up my mouth and get inside. A wẹ ne ọmwa khian ne ọ ban nuan mu ẹmwẹ rhie ukpọn fua. Wẹ na dia adesẹ ki, u na do rhie ikian fua vbe dagbo, wẹ ọ ye guan. Ekia ne tuẹn, de vbe ekia agbọn nian. U mianmian wẹ new generation, ọ ye ra round, ọ ma kpa vbe Facebook, ọ ma kpa vbe TikTok, ọ ma kpa vbe Instagram. U na rhie ekia fua, ekia ne tuẹn, ọ ma vbe sẹ ekia. De te ọ vbe sẹ vbene ọ ghi ugo ye nian, a vbe a rọn. Ọ ma sẹ vbene ọ ghi ugo ye, ekia ni ye tuẹn, wẹ ye guan wẹ bu. A Blessing vbo? A Blessing. Avbe iran ne ọ do khama ẹre wẹ ọkhọ ne ọ khuikhui ne uwọnmwẹ. Iran ma vbe do khama wẹ eke ne ọkhọkhọ ne wila wu wọn, iran ma rre do khama wẹ iran vbe bọ sẹ. Iran ma rre. Abọ muẹn. I vbe miẹn vbe odọ, iran wẹ, idọmwẹ ne ọ vbe lele khọn vbe odọ, I vbe bẹghe, wa ke ọkpa, wa la ọkpa. Uwẹ to, uwẹ dọlọ ẹvbo yi na, uwẹ mu ẹvbo rria. Ọgbẹrike gie wẹ ma agbọn, agbọn ma yayi. But esagiẹn ne uwẹ lalọ ni, anytime ne I ya vbiẹ yọ rre, I na ru vbe esagiẹn wẹ ya lalọ vbe ni sẹ uwẹ ni. Hai! Egbe ya ru giẹgiẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, okpia wa gheghe bẹghe esagiẹn. Ọnii wa lalọ esagiẹn, ọ na miẹn nẹ ye ẹko ẹre. Okhuo ni ghi rre, okhuo ni ghi rre, okhuo ni ghi rre nian, ọ na do ta, I na wẹ ọmwa agbọn khin, wa do ta wẹ oghe nọ. U na gele do ta wẹ, ọ gele mu obọ mwẹ after 3 days. Ne ekhui ne ọ ladian vbọ ni, ẹ wẹ ghi do lalọ. Hey! Ufo! Ẹbọ ne okpia mu gbuẹ, ne okhuo mu gbuẹ, ọ kpokpo ẹre na. Emwa ne u gbele vbe Nigeria, ọ kpokpo ẹre na. I khama ẹre na, unu a lo vbe ẹko mwẹ mwẹ. Esagiẹn, esagiẹn, esagiẹn ọpọ esagiẹn, ugbọmwa wa, esagiẹn, u na vbe lalọ esagiẹn, u lele lalọ esagiẹn khian, u ma ye ba esagiẹn na lalọ, u na vbe gba biẹ wa, u ye, ah, u di yọ okhan na. U ma ba ta nian na, wẹ ya wẹ dẹ papaya khin, papaya. U ma bẹ iwan ne ọ si iwan na, ọ wẹ papaya khian, papaya. Ẹ ya nọ wọ ba, ọ ya wẹ dẹ papaya khin. Ah. Wa zagha vbe agbọn. E Blessing ghi vbo? Ide, uwẹ ma bẹ record na ne ukpọ na. U ma bẹ record na. Ide ne ikpẹ ruẹ, ọ ne ukpẹ re. U ma bẹghe ọna ne ukpẹ re. Ọna ma guẹ kpe. Ghẹ. Igọ. Etu eni khin na, vbene iran ya mu eni Jackie rhia vbe ẹkpẹti ughe na, emwi bun ne iran talọ yọ egbe. Iran wẹ ọ lovbiẹ ke ivbi ẹre. Iran wẹ irẹn ọ gha mu ọvbokhan rẹn ye ukpo igbe ra dia, a i miẹn emwi ọkpa ne iran ma talọ yọ egbe. Egbe ba nọ vbe ghi ya khin. Ọ wẹ unu gha zẹ, unu gha wan nẹ. Vbene ima ye vbe ne ọ ta sẹ wẹ, iran wẹ emwi ne ọ ye iran la social media ọrọre, vbene ọmwa ne ọ ka la ọ gha ye Jackie igho, but ẹghẹ ne Jackie ghi do rhie la ọ, ọ na do rhie ọghe family ifi wẹ, ọ wẹ ọnii ọ ye egbe ya khian, but in all, ọnii ma sẹ ne iran do ya talẹ. Vbe ya rhie ọghe family kue ọre, iran mu iyẹn gie, iyẹn ọ ru owa ghẹ, avbe boss vbe Blessing ne ọ miẹn ọkhọkhọ ne khui uwọnmwẹ, iran na tie iyore, Ugoẹli, oghian ọba. Ugoẹli ne ọ mu egbugbu fua, ne bandit mu ẹko na vbe ẹgbe Morocco, ne ọmọ na wu ye ẹko, ne Ẹdo mu ẹbọ gbe. Oghian ọba, oghian ẹvbo, Ugoẹli, ne ọ wi, ne ọ ye iyore, ne ọ ma yore ya ne uvan. Ne ọ gbe ebo wa, iran wo vbe Igbo, iran gba gbe ebo wa, iran wo vbe Igbo. Ọ na rọnmwẹ ọdẹ eva for 15 years, ọnii ọ kpe orhu ma wa na, esun dan. Ọnii ọ da kha wẹ, e church irẹn yo. I da vbe gele khama wẹ, e church na ye 2000, mẹ iran mu e church rre. Ẹghẹ ne Olokun Power ya gha so. Olokun Power ya gha so, Olokun Power ya gha so vbe ẹghẹ ni. Ẹ da vbe na khama te iran do mu ẹvbo rria. Iran na nọ mu ebe ne ọ wan, na nọ wẹ ebe ne ọ wan iran mu iran na. Ẹ da vbe na wẹ, ye 2000, iyere kpo ne ẹ da vbe tama mwẹ. Ọ wẹ te iran do mu ẹvbo rria. Ọ na gha mu iyore na viọ ikpia eva ye owa, ikpia eva. Ọ na viọ ikpia eva ye ovbi Igbo vbe ebo. Ẹdẹ ne ebo wu, iyore na mu ovbi Igbo lele egbe a rrie cemetery, ọ na gha kiss ovbi Igbo, ọ na gha kiss ovbi Igbo, ẹdẹ na mu ebo ye otọ. E Blessing vbe boss, ọ mu ẹzọ gie, iran mu gie, ne ọ gbe ebo wa. Iran gha khu ebo ye toilet, ovbi Igbo vbe ebo. Ọ na mu ẹbọ gie. Ọnii na rhie fun, ọ na tie Jackie. Ẹ Jackie na explain egbe ẹre ma ọnii. E Jackie ma rhie social media one day. E Blessing uhunmwu dan na. E Blessing ọ gha sẹ uhunmwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ebọsẹ na gan ne ọ ma biẹ ne ọ ho uwa, vbe owiẹ ne ọ ho uwa, vbe ota ne ọ lọghọ wan gha gbe vbe owiẹ. Wa ma ghi do ladian nian, wa lẹ khian, uhunmwu susu. Avbe uhunmwu susu vbe ẹvbo. Ọmọzuọ. Do danmwẹ record na, do danmwẹ record. Ọ tie Blessing ne okhuo. Ọ tie Bọsẹ ne okhuo. Nọ ra Jesu wa gha gue. Do danmwẹ ọ wa guan. U ma do kpẹre. Mẹ khẹ wẹ ne uwẹ kpe record na kẹrẹ ya do ma kpẹre. Eh? Ije. Toto, no ma gbani. Because they were not there. There is no proof, no evidence. You understand? I am a woman of God to the call. I don't do what and or I don't face what I cannot win. Ọni mẹ. So, wẹ nọ kha. Ọ wẹ emwi ne iran sẹtin win, ọ wẹ iran rhie obọ yọ. E Blessing vbe Bọsẹ lẹ khian vbe na guan na, iran gha sẹ Ẹdo. E lawyer gha mu iran. Iran wẹ papa of character, a tie papa of character. Uhi ne ọ mu iran, ọ na tie papa of character. Ẹ wẹ ne ọ ghi rrọọ Ọmọzuọ. Ẹ wẹ ne ọ ghi rrọọ. Erha uwẹ ne ọ ma miẹn igho ya vbe ọmila. Ẹgbẹe ne ọ ma miẹn igho ya vbe ọmila ne erha ne okhuo na vbe ọmila ne erha uwẹ ni. Ọ khian do bele wẹ vbe police station oko. Iran uwẹ a kẹkẹ ye oko. Do danmwehọ. Ọ te Blessing Ọdiọn. Make una share this video. 5 days ọ ye na ne ọ ya guan. Dẹdẹgbe do ya, ẹ ya check bloggers ya. Ne I ghe ke ne u na kpọ audio na. I ma miẹn ke u na kpẹ ẹre. Ekhue ma i mu uwa re Blessing nian. Ebọsẹ ghi vbo, iran ma i tie wẹ kene 5 days a dee, mẹ ho wẹ iran tie wẹ kẹrẹ da dee. Iran ma i tie. Ashawo. Ashawo. Iran gua to ghe. Iyere vbe iye tuẹn vbe ra vbe hama mwẹ. Ọ wẹ iran ne ọ mu ne ọmwa na. Iran mu ne ọmwa, iran si ọmwa. Ọ wẹ oghe iran ya khian ọrinmwẹ. Ọ wẹ amẹ ke iran na gbe ẹbu. Ọ wẹ ne I gbe owẹ yi lẹ, I ma lẹ. Iran do bẹghe iran gbe ẹbu vbe social media egbe agia ne oghogho avbe ne ọ gin. I na ye ku sikẹ iran, iran te mu mwẹ ni rhia, imẹ ghi kule ya kua nia. Ọmọzuọ, lare ne u ho owa vbe agbọn lale esagiẹn. Ọ mu ẹvbo rria, emwi khọ. Ga gbọn wẹ nian, u ma do kpe record na nian. I wẹ ne I do khama Blessing vbe Bọsẹ. Iran rere mu ọtẹn iran Adesuwa ne ọ rhie obọ ne ọ fu iran egbe, iran rere mu ẹn sẹ owa. Emwi ne ebo tie papa of character, ẹ lawyer tie papa of character. Ẹgbosu lawyer fẹfẹfẹ wẹ te iran khian si iran eva bolo ua. Ẹ wẹ ne ọ ghi rrọọ, wẹ ne erha ma miẹn igho ya vbe ọmila, ne ẹgbẹe ma miẹn igho ya vbe ọmila, ne okhuo na vbe ọmila ne erha uwẹ. Okhuo na divi, ọ na winna ye obọ. Vbene ẹgbẹe uwa sẹ, wa ma miẹn igho ya plaster owerriẹ uwa. Okhuo do plaster, ẹkpẹti oyin, wa ma miẹn igho ya dẹ ẹkpẹti oyin. Wẹ a wa ye Nigeria, police a wa pick wẹ, oko wẹ a kẹkẹ yi. Oko. Ne ikpẹ khian. Do danmwehọ, te Blessing ne okhuo ne ọdiọn. Do danmwehọ, ne ikpẹ na gbọn danmwehọ. Ne I suẹn from beginning. Egbọ, etuẹn ni khin na, vbene iran ya mu eni Jackie rhia vbe ẹkpẹti ughe na, emwi bun ne iran talọ yọ egbe. Iran wẹ ọ lele ẹki ivbi ẹre. Iran wẹ iran ọ gha mu ọvbokhan ẹn ye ukpo igbe a dia, a i rhie ọkpa ni ma talọ yọ egbe. Ye nogie. Egbe ba lọ vbe ne ya. Koyọ. Ọ wẹ unu gha zẹ, unu gha wan ni. Vbene ima ye vbe nọ ta sẹ wẹ, iran wẹ emwi ne ọ ye iran la social media ọrọre, vbene ọmwa ne ọ ka la ọ gha ye Jackie igho. But ẹghẹ ne Jackie ghi do rhie la ọ, ọ na do rhie ọghe family ifi wẹ, ọ wẹ ọnii ọ ye egbe ya khian. But in all, Ọni ma sẹ, ne iran do ya talẹ, avbe ikata toto ne ọ ma gba ni. Because they were not there. There is no proof, no evidence. Uwẹ emwi ne ọ kha ra nian. Deni kpẹ fo nẹ, I ke do, I ke do, I ke do. You understand? I am a woman of God to the call. I don't do what and or I don't face what I cannot win. Ọni imẹ. So, ọ sẹ ya ne ọ ladian, ne ọ sẹ ya ni ladian do a talẹ, erriọ iran ọre party, erriọ, ọ ke da mwẹ ne okhuo ni, egbe okhuo vberriọ. But I ke ye ọmọ Osanobua. Odaro evba. If not, ọ sẹ ọghe ne ọ ni gbe do si isẹ ni. Uhọn nian. Ọmọ zuọ, uhọn, a danmwehọ. I wẹ na sẹ emwi hia, because I ma ho ne I talọ gbe. Wa lahọ, ẹ i rinmwian ni, ẹ i re do rinmwian. Ijima. Ọ te Blessing nọ diọn. Ọ guan na, ne nọ rre, ọtiẹn nọ diọn ne okpia nọ rre UK, ne ọ sinmwi ọnii, ne ọ te a rre ẹvbo ebo, ọ guan na. U danmwehọ emwi hia ne otọ, u ma danmwehọ. Ọmọ zuọ, u ma danmwehọ. Emwa ta ghi sunu, u nọ ta. Wa miẹn ne ọ ma sẹ wẹ, ne ọ ma sẹ gbe wẹ ya fẹfẹfẹ, wa ru mu ọmwa ni, ne u mu obọ si otọ. Ẹghẹ ne uwa wu ne u ya mu iran obọ si otọ, ẹghẹ ne Osanobua ya tie iran mu, ne ọ ya ye ẹmwẹ. Ne ọ ya ye ẹmwẹ ne ọ rrọọ ni hin. Osanobua do tie iran mu, wẹ ye rre kunu yeye. Ebe ne uwa ya mu ya emwa agbọn ne u ya gualọ ebe. U ya tota ke dede ne ọ ye 17 years ya diẹn wẹ, wẹ ghi lalọ vbe dede ne ọ biẹ ne ikpia nẹ, one, two, three, four. Wẹ ke do mu ye owa. Well, God forbid. Okhuo ne ọ gbe igbe ya gia nẹ for 20 years. Ọ na rọnmwẹ ọdọ, ọ do kao, ọ na kpasia ẹre. Ọ na rọnmwẹ ọdọ kao, ọ na kpasia ẹre. Ọ na rọnmwẹ unu ukpogia, ọ na kpasia ẹre. Ya deba ne ọ vbe biẹ na vbe Nigeria, ọ de nẹ. Ẹ wẹ ghi mu unu ya khara lalo ẹre, wa lalo ẹre. Agbọn fi wẹ ọmọ zuọ. Okhuo ne ọ ka gbe igbe ya gia nẹ, ne ọ ya biẹ ne okpia nẹ, mẹ mu ye owa, te I ghi gbe kia yọ re, ọ gha, iran, ne ọ rhirhi la opportunity, ọ na la opportunity mwẹ, I wa wẹ si, ọ si gba nene iwẹ vbe ẹdẹ. Do ma nuẹn, a ma wi do mu ye owa. Ya manage, ne ọ vbe biẹ ne okpia kpa, ya vbe manage mu ẹn ye owa, ne ọ vbe biẹ ne okpia kpa. Ẹ ne ọ biẹ ọmọ ne ọ bugbe, maybe ọkpa. Ne ọ ma gbe igbe ya gia, ne ọ biẹ ni, ne ọ bọ, ne ọ ni biẹ ni ikpe ne ikpe isẹn mu ye owa, ne ọ ma gbe igbe ya gia. Uyinmwẹ ye guọ ni. Ẹ ye vbene ọ gbe igbe ya gia. Ashawo ni yẹyẹ, akunakuna. Ne ọ fe vbe isi igbe ya gia. Ọ fe vbe owa ọdọ. Okaro, ọ fe ukpogieva, ọ fe ukpogieva. Ọ na vbe fe vbe owa ọdọ ne ọ ye vbe Nigeria. Ashawo ne ọ gbe 33 years vbe ẹvbo ebo, ne ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre ne ọ diọn, ne ọ biẹ ye owa rre. Emwa wẹ na gie Suzuki, Suzuki wẹ ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre. Emwa na gie Iyebọ ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre. Emwa wẹ na gie Ọkpaika ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre. But wẹ na ya end up. Esususu, arhuọkpa biẹ na. Iyebọ ya arhuọkpa biẹ na, Ọkpaika ma biẹ nian, iran ye friend diọnmwa diọnmwa friend khian. Ọmọ ne Ọkpaika kha wu yan yan ẹn. Iye ọghu vbe Holland. Ọkpaika na rhie ebe yọ na mu a rrie owa. Iye ọmọ ni ọghu vbe Holland. Ọkpaika na ya claim ọmọ, ọ na mu a rrie owa na ya, ọ na gha tie ovbi irẹn. Emwa wẹ na gie iran, iran ma sẹtin mu ovbi iran rre. But okhuo ne uwẹ ya tota ke vbe ẹdẹ nẹ na nian, ne u ya tota ke ne ọ rre 4 years, u ma sẹtin kha wẹ ne ọ mu ovbi ẹre wẹ egbe ne uwẹ gha gbe iran ba vbe social media na khin. U ma sẹtin, ma bẹ ukọn gbe, ma bẹ wo khin, ya da ye wẹ rre, ne ikuegbe gha mu wẹ. Ikuegbe, vbene wẹ wu wẹ gbe chain yọ vbe okhun wẹ uhunmwu nian, gbe chain yọ uhunmwu, ne uwa tie ọkuku, gbe chain yọ uhunmwu. Vbene a guan na nian, ọ vbe okhun wẹ ye friend ebo, ọ ma gu wẹ pack ya tota ke vbe owa. Vbene a guan na nian, e phone ne ikpia ra vbe ẹvbo ebo na lovbiẹ ke iye ke video lẹta agbọn tan, ẹ wẹ ye lovbiẹ yi, u ma sẹtin fi ẹe werriẹ. Ọ da mwẹ egbe nuẹn, vbe okpia. Wẹ ne ọ ma sẹtin de to, ne ọvbokhan uwẹ Juliet Agbọntan. A miẹn avbe Juliet ne ọ sẹtin de to. Avbe Juliet na ya obọ gbe iran vbe ẹvbo ebo, ẹki owiẹ gbe iran, ẹki ota vbe gbe avbe Juliet na wa miẹn vbe ẹvbo ebo na. Ya ghe ne ọ vbe gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ, ẹguẹ, ewivọn, iyọn ne ọ rrọọ ya dẹ, ne iran ye kpoko, ne iran ye, ọ khia khia wa sale gbọ ni, ọnii vbe mu ye uhunmwu. Eto wẹ gha gbe Destiny Bagua ba vbe ẹkpẹti ughe na, eto ne ọ mu gie ọvbokhan, ọ ma mu gie ọvbokhan wẹ. Do danmwehọ tie Blessing ne ọ diọn nian. Do danmwehọ. E Blessing ghi vbo, no, ẹghẹ, una, iran na da to ghe ma wẹ, iran ghi vbo nian, e Bọsẹ ghi vbo nian. Ne ẹre a na ba iran oghe ne iran sẹtin siẹn ne egbe. Oghe ne iran sẹtin siẹn, okpia khian ba Blessing, oghe ne iran sẹtin siẹn, okhuo khian ba e Bọsẹ ẹre, iran ye uhunmwu sẹ fa vbe agbọn, avbe uhunmwu esusu, avbe ọrriavbo, avbe ashawo ne ọ to oghe. Erha mwẹ wa ashawo to oghe gbe. Oghogho, ena oghogho ne ọ rrọọ. A na wa miẹn okhuo ne ọ ma biẹ yeye, vbene iran ghi wegbe, iran wẹ emwi ne emwi nẹ, agbọn gha gu iran guan, iran wẹ te iran ye ẹmwẹ emọ gbe iran kan. Iran rhie egbe iran la avbe ikhuo ne ọ ma, ya ghi ugo ẹre ne ọ rrọọ. Ya ghi ugo ẹre nọ, ugo ẹre ne ọ rrọọ, ne ọ ma yore ne ọ wẹ irẹn yore. Ẹre khian gie uwa ma agbọn. Do danmwehọ Ọmọzuọ, do danmwehọ. I khian kpẹgbe vbe video na. I khian kpẹgbe. Igọ, etuẹn ni khu na, vbene iran ya mu eni Jackie rhia vbe ẹkpẹti ughe na, emwi bun ne iran talọ yọ egbe. Iran wẹ ọ lọghọ ẹke ivbi ẹre. Iran wẹ irẹn ọ gha mu ọvbokhan ye ukpo igbe ya dia, a i miẹn ọkpa ne iran ma talọ yọ egbe. Egbe ba nọ vbe ghi ya. Ọ wẹ unu gha zẹ, unu gha wanniẹn. Vbene ima ye vbe nọ ta sẹ wẹ, iran wẹ emwi ne ọ ye iran la social media ọrọre, vbene ọmwa ne ọ ka la ọ gha ye Jackie igho, but ẹghẹ ne Jackie ghi do ghi ra la ọ, ọ na do rhie ọghe family ifi wẹ, ọ wẹ ọnii ọ ye egbe ya khian, but in all, ọnii ma sẹ ne iran do ya talẹ, Ije. Ikata toto ne ọ ma gba ni, because they were not there. There is no proof, no evidence. You understand? I am a woman of God to the call. I don't do what and or I don't face what I cannot win. Ọnii mẹ. So, ọ sẹ ya ne ọ ladian, ne ọ sẹ ya ni ladian do a talẹ, erriọ ya ọre party, erriọ, ọ ke da mwẹ ne okhuo ni, egbe okhuo vberriọ. But I ke re ọmọ Osanobua. If not, ọ sẹ ọghe ne ọ ni gbe do si isẹ ni. I wẹ na sẹ emwi hia, because I ma ho ne I talọ gbe. Wa lahọ. Ọ ne ọ social platform wẹ. Ọ kha na. Ọ wẹ irẹn ke ọmọ Osanobua. Ọ wẹ ọ sẹ ọghe ne ọ na do to oghe, ne ọ na do to oghe vbe platform wẹ ni. Ọ wẹ te iran mwẹ emwi ne iran ru. Okhuo ne ọ biẹ ọmọ ne uwa wẹ ne Jackie gha sẹ eke na hin, uwa wẹ ọ gha ru ovbi ẹre ọ guan na. Ọ wẹ u gha gu emwi esi, ọ gha ma ghan, u gha gu emwi dan, ọ gha ma wẹ. Kemwikemwi ne ọ ma guẹ vbe agbọn na, evba do wẹ, evba wẹ agbọn wiẹ, ota rhie ẹre. Kemwikemwi ne ima ru, I dẹghe wẹ, kemwikemwi ne ima rhirhi ru, ota rhie ẹre. Osanobua, uyinmwẹ Tosi, rhie yọ mwẹ khọre. Uyinmwẹ esi ya gue mwẹ, ne imẹ ke na rhie emwi ne I wa agbọn wiẹ, ne imẹ ke na rhie ẹvbo ta. Do danmwehọ, ẹguia, Ọlalesagiẹn, Ọlalọba. Ọlahọ, eyi nian ni, ẹi re do rinmwian. Iyima, iyima, uwu ye ekhọe lele unu Jackie, uwu ye ekhọe wẹ lele unu Jackie vbe ẹdẹnẹrẹ na ye. E Jackie, ovbi mẹ, Jackie khin. Owa imẹ, ẹ Jackie na miẹn Adesuwa. Owa mwẹ, ẹ iran eva gha ye. Ọ wẹ ẹsọ ru mwẹ, ẹsọ ru mwẹ o, orhiọn nọ ya mwẹ. Social media president, social media president, congratulations. Congratulations, congratulations. Ibẹghe ẹre, iran rhie ebakhasẹ ọkpa ye obọ, udu a miẹn. Ibẹghe u rhie emwa banbanna, ẹ na da tuọ. La ẹgie ebe ni wi dọlọ ebe ni yi. I na wẹ photocopy uwa, ọ si ẹzọ ma uwẹ. Original gie wa gbe wẹ. Eddie Murphy da ọsa, wa tọ, emwi ne agbọn ma wẹ gbe. Do danmwehọ Ọmọzuọ, oghian ọba oghian ẹvbo na. Ọ la vbe esagiẹn na, ne ọ mu ekia fua, uhunmwu ne ọ gbe kọla, ne ọ gbele arhuẹn ya vbe aro Ẹdo, ọ na do bike viọ, ọ na ya khian uwẹlu. Ọ la lisan, ne ọ gha la lisan unu sẹ bike na, ne ọ ya la esagiẹn ọba, do danmwehọ, ne ọ mu ekia fua na, ekia ne tuẹn, oghian ọmwa ko. De te ekia ni vbe digba, ọ yẹ mwẹ. Ekia ne sẹtin ya mu ẹko ne okhuo. Ha, Osa, urhulẹ tie agbọn, ma si egbe ne Osanobua yi wẹ ẹse. Osanobua vbe yi wẹ, jọ ma yi wẹ fo, urhulẹ kua, wa do la lu vbe agbọn. De wẹ, de ne uwẹ ghi si wẹ fi na nian. Ẹgbe ne ọ lọ ọmwa rre, ẹwia. Eddie Murphy vbene I gha ta khian sin, wọn vbe osu la yan te Jack. Irẹn wu ma rre owa kẹrẹ da dee. Ovbi osu la yan te Jack. Ọvbokhan rẹn ne ọ biẹ nẹ, ne ọ biẹ ọmọ ya nẹ, ne ọ rre Italy, ọ na rhie obọ ne ọ fu yan egbe. Vbe ọke Nigeria dee vbe uwu December, December 27, ọ na rhie obọ ne ọ fu yan egbe. Vbe ọ ghi sunu, Jack na de ticket vbe 28, ọ na gha die ẹvbo ebo, ọ na do gbe 3 weeks vbe ẹvbo ebo. Iran ghi wo etusẹ nẹ, etusẹ ne iran winna, iran ghi wẹ nẹ, iran ma miẹn rhọkpa egbe, ovbi ẹre na rrie owa. Ẹgbẹ ọvbokhan rẹn, igbiagia eva ne ọ rre ẹgbẹ ọvbokhan rẹn, ne iran tie Blessing vbe Bọsẹ, erriọ iran san de social media o, iran na mu ẹzọ gie Iyore, ne ọ ma Iyore, oghian ọba, ugo ẹlin, ne iran mu eghugbu ekpoko wa ru mwa. Ekpoko wa vbe do ru mwa. Video ne u ya, ne u ya ro wẹ, ọ gu mwẹ. I ma khama wẹ vbe ẹdẹrriọ, I no tell you that day ekpoko say your boyfriend go carry your nakedness come out when you come dey cry for social media say e no follow you wash ground. You know, I tell am say send am for me, don send your nakedness for me. At last, you no see your nakedness for outside now. So, Eddie Murphy no be da osa no be otọ, but ni gha ni se ekpoko a, ekpoko, ọmwẹmwẹ ni hin, oghian ọba. Wa gu mwẹ gha re. Wa gu mwẹ gha video na. Eddie Murphy no be da osa, I gha gu wẹ guan, but when you appear our shop, I get that fool. When you appear our shop, I get that fool. Ẹ nọ, iran ghi rre Blessing vbe Bọsẹ, ọtẹn Adesuwa, ne ọ ye obọ ne ọ fu yan egbe ọvbokhan Jackie. Do ghe ọkpa ne iran ma ta lọ, iran to ghe gbakhun gbakhun, iran mu gie Ọmọzuọ, Ọmọzuọ na gha ye ẹgbe Osula ya fẹfẹfẹ. Ọmọzuọ ne erha de yi kọta bu ẹkun, ọ na gha to ghe Jack Osula egbe wẹ HIV. Ọ gberra, but erha ghi rre agbọn nian. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta lọ wẹ Jackie sẹ true nọ. Ọ wẹ rhia, ọ gha mu, a miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ta lọ vbe egbe Adesuwa, egbe ọvbokhan rẹn. I ma rẹn wa vbe miẹn ẹgbẹ dan. I ma rẹn ne I ke khian vbe agbọn, I ma rẹn wa miẹn ẹgbẹ dan. A le erhunmwu rhie okhuo ẹgbẹ dan. Eddie Murphy no be da osa. A gha rhie okhuo ẹgbẹ dan. A rua rua, a rua rua vbe ukhun. Arhuarhua vbe uyunmwu. Ne ọmwa ye sikpa sikpa, a na rhie okhuo ẹgbẹ dan, orhiọn ọmwa eso otọ Eddie Murphy. Orhiọn ọmwa eso otọ. A ta khian sin, ovbi ẹre na wu iyẹn ẹre wẹ vbọ, ọ na rhie ba ye lala rre. Eso na do, ọtiẹn ne okhuo, ọtiẹn ne okhuo, ọtiẹn ne okhuo ne ọ diọn na do ladian na do guan. E Blessing vbe Bọsẹ ilẹ khian kẹrẹ da dee. But e problem rrọọ, ọmọ ne ọ wu Eddie Murphy, iran mu ẹre ye owa, uza, ẹ ma mu ẹre ye owa, uza na nọ a la na, uza nọ de iran mu ẹre sẹ owa. But e lawyer wẹ iran gha la Nigeria te iran arrest iran eva ni. E law ne iran wẹ mu iran. E law ne iran wẹ mu iran, mẹ ma vbe gbọ ni devil ni lawyer ta. Papa of character, papa of character iran wẹ e law ne ọ mu iran, papa of character. Eddie Murphy, iran wẹ papa of character. Ọ e law ne ọ mu iran na, papa of character. Ẹ na wẹ ne I khama wẹ o, I bẹghe wẹ, ba na wẹ ne I vbe report ma wẹ. Ẹhẹn, Jakosula na mu iran vbe Nigeria, vbe iran mu emwi sẹ owa, iran na gha tie papa of character, papa of character. Ẹ ne uwa vbe do kha wẹ Jakosula wẹ emwi dan o, because ovbi ẹre wẹ iran, Ẹgbosula wẹ iran sẹtin mu iran eni rria, eni iran rria o. Ọtiẹn ne ọ diọn ne okhuo ne ọ guan na nian, ne over senior, since 5 days ọ ya ladian Eddie Murphy ọ na do guan. Eddie Murphy ne ovbi Idahosa, ọ do guan, ọ mọ zuọ, ikekẹ ne ọ do kpọ dio na nian, ọ ma i kpe, ọ lẹ khian, ọ lẹ khian esun ni, ọ lala esagiẹn, ọ lala ọba, uhunmwu ne ọ gbe kọla. Uhunmwu ne ọ gba biẹ iwa wa, igiọsẹ evbi ebo. Rẹn ọ gbe ẹre, ọ wẹ iran mu nakedness ẹre ladian esun na. Ne igho ghi egbe yọ aro, ne u miẹn owa. Iran ma pay shower shop. Iran ma pay shower shop. Iran ma pay shower shop. Ma wẹ gualọ nọbọ ọmwa nọ, ọmwa ne okpia na khin. A dọmwa nọ, a nọ, mama ye miẹn iran gba nian, a rike. Igọ, etuẹn ni khuo na, vbene iran ya mu eni Jackie rhia vbe ẹkpẹti ughe na, emwi bu ne iran talọ yọ egbe. Iran wẹ ọlọghẹ ke ivbi ẹre. Iran wẹ iran ọ gha mu ọvbokhan ye ukpo igbe a dia, a i miẹn emwi ọkpa ne iran ma talọ yọ egbe. Egbe ba nọ vbe ne ya. Ọ wẹ unu gha zẹ, unu gha wanniẹn. Vbene ima ye vbe nọ ta sẹ wẹ, iran wẹ emwi ne ọ ye iran la social media ọrọre, vbene ọmwa ne ọ ka la ọ gha ye Jackie igho. But ẹghẹ ne Jackie ghi do gha la ọ, ọ na do rhie ọghe family ifi wẹ, ọ wẹ ọnii ọ ye egbe ya khian. But in all, ọnii ma sẹ ne iran do ya talẹ avbe ikata toto ne ọ ma gba ni, because they were not there. There is no proof, no evidence. You understand? I am a woman of God to the call. I don't do what and or I don't face what I cannot win. Ọnii imẹ. So, ọ sẹ ya ne ọ ladian, ne ọ sẹ ya ni ladian do a talẹ, erriọ iran ọre party, erriọ, ọ ke da mwẹ ne okhuo ni, egbe okhuo vberriọ. But I keghi re ọmọ Osanobua. If not, ọ sẹ ọghe ne ọ ni gbe do si isẹ ni. I wẹ na sẹ emwi hia, because I ma ho ne I talọ gbe. Wa lahọ, rinmwian ni, ẹ i re do rinmwian. Iyima, iyima, u ye ekhọe le erhunmwu Jackie, u ye ekhọe wẹ le erhunmwu Jackie vbe ẹdẹnẹrẹ na ye. E Jackie, ovbi mẹ, ẹ i Jackie khin. Ovbi mẹ, ẹ i Jackie na miẹn Adesuwa. Owa mwẹ, ẹ i iran eva gha ye. Ọ wẹ ẹsọ ru mwẹ, ẹsọ ru mwẹ o, Orhiọn ne ọ ya mwẹ Jesu, ẹsọ ru mwẹ. Orhiọn ne ọ yi mẹ Jesu, ẹse ne ọ ru mẹ, ẹ ọ vbe orhiọn ni Ne ọ vbe ye mwẹ rhie, ya mwẹ ya rhie Jackie vbe ovbi erha la owa vbe Osunladian la Italy. Ọ ma gha vbe dan. Ese ni ẹre I ru ne a ya miẹn wẹẹ iran eva, iran rre owa mwẹ, iran vbe kha wẹ iran vbe rọnmwẹ egbe, iran rrie egbe. Ẹ na wẹ, wa gha sẹtin, I vbe nọ vbe iye mwẹ, a i te yin ota na tae. So, iran eva, iran ke miẹn egbe vbọ. Ẹre nọ. So, iran deny Jackie ẹdẹ nẹ, ẹ na ni wu ima ghi rẹn, ọ emwi ọkpa sunu ni banọ ukpua vbe adeso ẹro. Iran rhie la owa, I ke gu ẹre gui. Ẹ i life mẹ khin. Iran eva, they are my son and my daughter. Do wẹ, ọdọ vba mwẹ aro ọkpa, ẹ ọ ka kpa sẹ ọkpa ra. Ẹ i ma ye na. Wa lahọ, wa lahọ wowo. Ige. Umẹ ine Jackie, ovbi mwẹ is my son. I can never deny Jackie. In any way, any form, anything at all, I cannot deny him. And I cannot also deny my daughter or the children she left behind. I want peace. Peace for everybody. Every man of me. Ọ te kpa rria wa. Emwi te a sunu, ọ wẹ hold your peace. And the peace ni, ọ gele wa rrọọ. Vbene erha Jackie gha ye, ọmọ mẹ hẹ, ọ mwẹ peace. Erha mwẹ vbe a ye. So, wa lahọ, e peace ni, ẹ i ma wa need in life, wa lahọ wowo. Erha mẹ, oghian ni ekhọe, ọ ghe erha mẹ, ẹ a de so wa rrie. Ọ ma need emwi ne ọ tọ vbe ẹdagbọn ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹguae gbe ẹzọ, ẹguae gbe na. Wa titi kọ, ọ be wa wo. Ọna papa ẹ nọ rhie vbe uwẹ ẹghẹ na. Wa lahọ wowo, wa lahọ. Iyima nọ, iyima wa tọ, vbene I ka ta ẹsin, Jackie ọ wẹ nọ. Emwi ya na ta lele vbe social media, iro ne u lere yọ zẹ vbe ọmọ iyayi ne uwẹ khin. Wa titi la wowo la gbe o, mẹ a te zabọ nọ ta. Emwi ya ne iran ta lele, iyima na la wowo kọ ye, ọ be vba ru, wa sorry, emwi ne ọ sunu. Ọ ye ma. Very sorry. Wa take care, ya. Emwi ọkpa ni ro ni họn ye la. Emwi ne iran gele ta lele Jackie, Jackie gele wo ivbi uwẹ ni khuo ne eva. Vbe iran vbe na ye zia. Osanobua, ọ ma sunu vberriọ kaka. Okay. Ọ ma sunu, ọ ma sunu dẹ. Mẹ emọ gha gue, mẹ ma travel. Okay. Emwi iran vbe arọ, emwi iran ma vbe travel, emwi iran. Hello. Tọmọ o. Wa tọ ye ne ogie. Ọvbokhian. Tọmọ. Goyọ. Ebọsẹ guara. Ẹ bọsẹ o. Blessing vbe na khia. Ẹ Blessing o. Mo dẹghe ni. Princess na khin na. Okay, Princess na khin. Te person, Blessing na to ghe egbe Jackie nọ. Ẹ o. A dẹghe ni nọ vbe wa ni na. Ibẹghe ẹre na, mẹ ma te ghe, uria mẹ te a ye na, ma te bẹghe te Blessing nọ. Egbe wa vbe wẹ vbe te. Te Blessing na to ghe egbe Jackie nọ. Okay, iye khian do go TikTok wẹ vbe na. Ọ lẹ khian, ọ ma gie ladian, a ma ghi miẹn ọẹn. Iran vbe bọsẹ, iran vbe ọtiẹn ne okhuo, iran lẹ ẹre, ọtiẹn ne ọ diọn guan na, ọtiẹn ne ọ diọn. Ọtiẹn ne okhuo ne ọ diọn guan na, ọ do rinmwian Jackie. Ẹ Jackie i kha Iran lẹ khian. Eh? Ẹ Jackie i kha ẹre na. E Jackie, ẹgbe Osula ya fẹfẹfẹ wẹ vbene ọ do ya mu iran ni rria. Iran wẹ orinmwi ni gha sẹ owa, iran eva gha lele ẹre. Iran wẹ na tie Papa of Character, lawyer work, Papa of Character. Ah, what, yeah? Papa of Character, iran work vbe Nigeria, Papa of Character. Well, Papa Character. Iran wẹ e judge gha muẹn, Ijọ, lawyer gha mu iran mu ẹse court, papa of character tu, you know, mu papa of character. Mama, baba. Baba character. Papa of character, we character ne ma, ani ate papa of character, papa of character. Wẹ ki mẹ na, emwi ne tọ, lawyer khama mẹ vbe ta, we papa of character, wẹ ki mẹ. Ma te hẹ nu ẹ kha, baba character. Mẹ vbe gbe vbọ ni dẹ. Yeah, oge we wetin mẹ ma gua ta na. Ma gua ta. Mẹ gbe bo nuẹn. E bo wu wa we TikTok. E police ra mo wa Nigeria mo like court. Ẹ we papa of character ya tie yi. Ah? E papa of character ya tie, papa of character. Baba character. Oh yeah, baba character. Mẹ vbe ju sọ wẹ keke, mẹ na ke papa. Ẹgbẹ wa vbe, wa vbe. Eh? Wẹ na gi mẹ ebo ni mẹ zẹ ma gba abi wẹ. Mẹ ma gua zọ nian, wẹ a gi mẹ. Ọgba ẹ, ọgba ẹ. Ma khọkhọ ma gba. Ọwa gba. Wẹ na gie, wẹ na gie. Ah? Wẹ na gie. Mẹ nọ, ebi mẹ wa gie. Ọgba ẹ. Ni kpẹ khian o, Adam yọ. Okay. Adam yọ, ọtiẹn ne ọ diọn nokhuo do guan na. Okay, ne pastor. Ne pastor do guan na nian. A blessing, ne boss iran lẹ khian. Ne ka gha ni gha dee ne pastor vbe iran ye sian na, maybe irẹn do guan na. Iya, ẹghẹ ne ovbi ẹre, iran zẹ rinmwian vbe owa, iran ta, ta, ta vbe owa. Iran wẹ vbene iran mu ini rhie blessing wo, igue ghi irẹn ladian, boss wẹ irẹn igue ghi irẹn ladian. Ẹ ya na wo no problem. Egbe osu la ya ku fẹfẹfẹ na kuku gbe. Iran bu lawyer nẹ. E lawyer mẹ, iran, e lawyer na ti mẹ. Ọ wẹ e papa of character ti. Ọ wẹ papa of character ti nọ mu iran, papa of character. E lawyer kan mu wẹ. Ọ wẹ papa of character ti nọ mu iran vbe Nigeria, papa of character. Ọ wa ghi mu mwẹ, mẹ ma egbe bo ni dẹ na biẹ mwẹ. E lawyer Nigeria na wa ti wẹ. Iye, ọ wẹ papa of character, ọ wa ti uri nọ mu iran, vbe iran sẹ Nigeria papa of character. Iwe lawyer na wa ti from Nigeria wa khama wẹ vberriọ ni. Ọma, ni kpẹ kẹ o, ni kpẹ o tie blessing nọ jọ khian, ni kpẹ kẹ nu da vbe ọ. A sẹ kini lawyer na ta ba papa of character, a rre wa o, ẹ kpa. Iwa, wẹ, gẹgẹ egbe vberriọ ya sunu. Okay. Ni ẹ ma na rẹn, ni ẹ ma na họn, egbe vberriọ ọ ma rrọọ. A blessing wẹ, ọ wẹ te uwa gbe, uwa na gbe khuẹ, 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 wa ma ta ladian, wa ma gia de su wa họn. Ọra, emwi ọkpa ne ọ ghi, ni ọ ni ọ do yi mẹ do ghi nian na ne uwa la o, because irẹn ma, irẹn rre Italy, irẹn si Italy vbe ẹghẹ nia. Okay. E blessing na wa to ghe, ọ wẹ ọ gha mu ẹn ye ukpo. Okhuo na ọtiẹn ne ọ diọn wẹ de blessing si Italy vbe ẹghẹ nia, de boss si Italy vbe ẹghẹ nia. Dẹghẹ ne irẹn ya mu ẹn yo, dẹghẹ ne irẹn ya bẹghe da, iran sẹ ọre a. Obọ ẹvbo na gbọn ya mu ẹn ne erriọ ye. Hello? Danmwehọ. Ọtiẹn ne ọ diọn nokhuo ne Adesuwa gha gue owa. Ọ ghi ta na de blessing si Italy vbe ẹghẹ nia, de boss si Italy vbe ẹghẹ nia. Dẹghẹ ne irẹn ya, de iran na do to ghe, wẹ iran wa bẹghe Jackie gha mu ẹn ye ukpo. Obọ ẹvbo na gbọn ya mu ẹn ne erriọ ye. Ọmwa send friend request. Ọmwa send friend request. Ọmwa sẹ emwa. Ọmwa sẹ emwa o. Wẹ ne ọ send ẹre. Dọmọ nọ khin wa tie ne ọmwa ne ọ send request. Ya ghe ni ẹban. Hello. Ya bẹghe ni ẹban. Wẹ ma vbe pie shower shop wẹ ne uwẹ rre na, ma pie shower shop mẹ. No, wa vbe shower shop. Uyobọ a kpe uwu egbe fo na, uyobọ a kpe uwu egbe ẹre. Ye, I gha kpe, ọ khian sunu uwẹ. Iflower, iflower nọ ba da ladian, ọ da ovbi dan, ọ da ladian, ọ la ghodo, ọ vbe yan na. Ọkọ, wo de rhie gift nuẹn? Mu rose, rose, wẹ na tie rose, mu rose yọ. O wo de rhie gift nuẹn, wo ni a ki vbe flower, ni a ki vbe TikTok, vbe ghẹ gu ya kiki ni. Okay. Erriọ nuẹn nẹ na. De nọ hlan khe wẹ, ewi rose na khin abi ye rose? Flower. Iflower na khin, iflower ni wa mose. Ọna khin na mu nọ, ẹdẹ na mu ghe okhuo wọn, khin na, ẹdẹ gbe pian ni ghe de gbe na mu yo wo, na fi ghe odukhun nọ. Ọ ma show. Ah, na khin na. Okay, gbe na wa fi. Wa fi odukhun. Ọ ma. Ivie nuẹn nẹ na, ẹgbẹfa rhie nuẹn na na, ẹ na khin na. Sọba deba wẹ. Ẹhẹn, isẹ. Ni kpẹ khian, wa danmwehọ, wa danmwehọ. Wa danmwehọ. A le erhunmwu nọ, ne a ye ẹmwẹ ye ghẹ ba mwa ọghe. Ẹrriọ nọ. Iran ghi to ghe na khian vbe social media vbe ẹdẹrẹ, iran na gha yọn. Wẹ emi, iran lẹ khian nẹ, ọ ma gie iran ladian vbe owa, avbe ne ekhue mu, e blessing. Ọ ma i si Italy o. Vbe ẹghẹ ne iran kha na, ọ te iran nọ diọn okhuo guan na, a ma wẹ bọsẹ. De emwi ya ne ọ ghi do sunu, emwi iran na miẹn do ta ne iran na da to ghe ye egbe Jackie ye wẹ ne, wẹ ma nọ ta. Ide ni dẹ egbe kpe evba ne u nọ ta. Ọna la wo wo kọ je, ọ be vba ru wa sorry emwi ne ọ sunu. Ọ ye ma. Very sorry. Kọ, wẹ sẹ. Ọna wa take care, emwi ọkpa ni emwi họn je la. Emwi ne iran gele ta lele Jackie, Jackie gele wo ivbi wẹ ni khuo ne eva. Vbe iran rre 9 years ya. Osanobua, ọ ma sunu vberriọ kaka. Okay. Ọ ma sunu, ọ ma sunu dẹ. Mẹ emọ gha gue, mẹ ma travel. Okay. Emwi iran vbe a rrọọ, emwi iran ma vbe travel, emwi iran, I wa, dẹghẹ ne egbe vberriọ ya sunu. Okay. Ne ẹ ma na rẹn, ne ẹ ma na họn, egbe vberriọ ọ ma rrọọ. E blessing wẹ, ọ wẹ te uwa gbe, uwa na gbe khuẹ, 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 wa ma ta ẹre ladian, wa ma gia de te uwa họn. Ọ gha, emwi ọkpa nọ, ni, ọni ọ do yi mẹ do ghi miẹn na ne uwa la o, because I ma, I rre Italy, I si Italy vbe ẹghẹ nia. Iye, mama, mama, Ogiolose. Wẹ emwi ne ọ khare na, oghe ne iran ta na, wẹ dọ esi Italy vbe ẹghẹ nia, irẹn ke kpa rrie owa, okhuo na ke do kpa rrie owa. E blessing ma la Italy, e bọsẹ ma la Italy o. Emwi ne iran khama iran nọ. Devil no khama iran, wẹ ọre ta ma iran. Iran ghi ya rẹn. So, a wẹ ne iran do ta lẹ iran lẹ khian na, udu ọba na gbe iran ya da, iran na sẹ uwu ẹdẹrẹ vbe orre owa. Igbọvo la iran gbe, ebọsẹ ne ọ rrọọ, ọ ma ya ma, ọ khian dede ne iwe ye poto vbene a guan na na, ọ ma ye biẹ. E blessing ne ọ rrọọ, e blessing ne ọ rrọọ, ọ ma eva ne ọ biẹ vbe Nigeria eva rua o. Ẹ ne kherhe. Eva rua o, ẹbọ wa kpokpo iran na, ẹbọ kpokpo iran. E blessing ne ọ rrọọ, dọ wo ghe nọ, ọ ma eva ne ọ biẹ eva rua o. Ebọsẹ ne ọ rrọọ, vbene a guan na, ọ ma ye biẹ dede nọ, iwe ye papapa, ọ ye, ọ lu cream ya bole, ọ bolu e, a kha na ya ghi sie. Uwẹ ghi ya, ya kha na sie. Vbe a ya rẹn? Wẹ, organic cream iran lo na, etọjẹ na, ọ ya khara si, wẹ ma wẹ otọ ya khara si. Wa ru wẹ bẹghe, ọ na rẹn otọ si. Wẹ na ma bẹghe ẹre. Wẹ na ma bẹghe ẹre. Uwẹ ka vbe ru wẹ nẹ. Ọ vbe ghe dọghọ nọ hin. E nọ rhie khian uwu eva. Afua, God forbid. Ẹhẹn, wẹ ya ẹghẹ ọ kẹra yan si ẹre. Wẹ okhuo ne ọ lọ organic, I ka friend the same van, ẹ gha khare iran must see. I friend the same van, ya. Ẹ ya, okay, ọ wẹ ma si. Vbene imẹ wa ye, Peter, wa ye. Wẹ wa mose kakabọ. U ma bẹghe ẹre na. I ma bẹghe, mu gba wẹ ladian ni dẹghe ẹre. U ma bẹghe picture mẹ na, ẹ picture wẹ gun guọnọ. Aye, avbe ye poto ya tuẹ ọmwa wa. Avbe ye poto ya tuẹ ọmwa vbe owa. Avbe ye poto ya tuẹ ọmwa vbe owa. Ọ sẹ na ye poto ya tuẹ ọmwa. Ọ ma nian ye, emwi ne imẹ okhuo na taba nian. Ye ne ikpẹ khian ru danmwẹ. California, I see you there. Ne ikpẹ khian ru. Ebọsẹ ne ọ ra win eka sẹ eki iran. Ẹkia ma ẹsẹ, ẹkia ma ẹsẹ, ọ lọghe iran. Okay. Wa lahọ. Ọ lahọ wowo. Iye la re, la gue oyi ma la, ọ wẹ wẹ, e ma ta na social media. Iye la wowo, very sorry, yo wẹ, every stress na, ma te sabo na do a stress wẹ. Vbene u ya guan na, vbene ma wẹ nọ wẹ, ọ khin. Rhunmwuda wẹ social media, a na suẹn mwẹ na. U ma understand mwẹ na, because eni na mu rria vbe social media, ọ easy na dọlọ yi ọlọghọ. U understand? Iran vbe ta sẹ vberriọ. Wa pie shower shop, wa la wu, wa pie shower shop, wa pie tozo vbe Tito. Wa pie tozo vbe Etubutubu. Emwa ne ọ rre Etubutubu, ẹvbo Etubu, wa la wa pie tozo mẹ. Emwa ne ọ rre Tito, tozo nian vbe khian nuẹn. Etozo vbe rre TikTok. Ọ rre uwu Etubutubu, I rre Etubutubu vbe nian na. Lele Etubutubu vbọ na. Okay, I rre ẹvbo Etubu vbọ na, I rre ẹvbo Etubu vbọ na. Ekọnọ ẹvbo Etubu vbe rre TikTok. Iya, wẹ ma emwi bun, I'm a face me, I face you. I'm a Tito, I'm a Etubutubu, I'm a ẹvbo Etubu. U ma wa miẹn. Mẹ ma ghọrọ TikTok o. Wẹ ma wẹ Etubutubu rre social media na. Ẹhẹn, iya. U ma na ta ẹse. Ẹ like, wẹ ne iran rre gift ne uwẹ wẹ kha na. Ao, mẹ rre Etubutubu kere wẹ ye na vbe lugha mẹ vbe rre ọvbehe vbe edian na na tie Etubutubu, ẹvbo Etubu. Ah, ọkọ vbe wẹ vbe ye vbe odọ ni, okay. Iye eva mẹ na, ẹ mẹ na guan na iye eva. Ẹ mẹ na guan ẹkpẹti uwe. Okay. Isajan vbe tie Etubutubu, ẹvbo Etubu, ẹ vbe rre odọ ni, I vbe rre Tito, Tito na vbe wẹ vbe ye na, I vbe rre edian. Your girl. Big man. E Facebook, you know, e de na big man. Ẹkpẹti uwe na na vbe guan vbe big man. O ma ni igho ne TikTok pay nu wẹ. Ọ kun gbe sa nene a wa se wọn, o ma ni igho ne ọ khian pay nu. Wẹ a de wẹ do rhie nene igho nian. Wẹ do rhie. Ya wẹ, ya wẹ, Jackie, ọ gbe, and ọkpa usun avbe itiẹn Adesuwa ne vbe ladian wẹ, iran ma miẹn vbe rhọkpa vbe autopsy, autopsy ma rhie vbe rhọkpa ladian. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, a ye khẹ bọsẹ, bọsẹ ma ladian, ọ ma gie ladian, uwa kpa. Oh. Hello, Jay. Ire mọ na. A ghi lele wẹ gbe na wa. Huh? A ghi lele wẹ drag wa ni. Mẹ nọ. Ọ wa lele wẹ drag wa. Ovbi mwẹ nọ ya nẹ wọn. Ẹhẹn. De unu kpọ ye. Huh? Unu kpọ nọ, ọmọ na ye na. 6 months ago. Ọna ọmọ nọ rre evba ni na, ọ na gberra 37 years nẹ. We da biẹ 6 months ago. Oh, yeah. Okay, wa. Ọ fu egbe, o gu ẹrọ. Isẹ. Ọ gu ẹre dia ọghe ne ọ ma. Ọ fu egbe. Okpia khian lekhu, okhuo khian lekhu uwa. Isẹ o. Kevbe kevbe ne ọ ya, Osanobua ye ya wẹ wẹ. Isẹ. Ọ khian ya ye kevbe uwẹ. Uwẹ si ye mwẹ ne ogie. Ọbẹ, iye ọmọ ọmọ do ru owa, iye ọmọ ọmọ, u gha vbe biẹ ọna vbe rere biẹ ọvbe o, iye ọmọ ọmọ. Kakabọ. Uwa si wan ni, uwa si wan ni. Aha. Wa suẹ mẹ ni ghẹ. Iye ọmọ ọmọ de vbe odi ye owa, iye ọmọ ọmọ, u gha biẹ ọna ne u biẹ ọvbe o, iye ọmọ ọmọ. Am I right? U rere tuabọ lele o. Wa tọ. Lọmọ. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa ya gha tọ emwi ne agbọn ma wa ya gbe, wa ya ọkpa ọghe ima ne uwa, wa ya eva ọghe ima ne uwa. Iran wẹ emwi ne ọ ma, ọ ma. Erhunmwu na na vbe agbọn na, ne a ya rhie okhuo ẹgbẹdan. A gha rhie okhuo ẹgbẹdan, a rhuarhua vbe ukhunmwu, a rhuarhua vbe uyunmwu. Erriọ wa ye. Epa ne ọ wọ ghi yan ma yẹn fo, a miẹn kene emwi dan ye. Ọ rhuan ya khian, iran tobọ iran vbe sẹtin egbe iran. Orhuan rhuan iran ke iran vbe kẹ ne iran lẹgbe rrie. Okay, okay, vbe dan vbe rre side uwẹ vbo nọ. Ẹhẹn. A miẹn ke nọ, a miẹn ọkpọ nọ khian ta wẹ family irẹn wa ma, nobody dey perfect. Osẹ nọ rre na wẹ, a miẹn ke ne emwi dan ye. Ọ ma, since ọ ta nẹ wẹ a miẹn ke ne emwi dan ye. But emwi dan gha dan, ọ vbe do ye unu ẹn kha eke ne ọ vbiẹ ẹre. A blessing, I wẹ ne I do khama uwa. Ebọsẹ iran wẹ ne I do khama uwa. Uza na la na, ọ tu uwa ne ọ ye obọ ne ọ fu iran egbe ma sẹ uwa, next upper one ọ sẹ uwa. But ẹgbosula ya sẹ egbe iyẹnyẹn ne ogie ọmọ. Ya sẹ egbe ye iran rhie obọ ye lawyer iyeke. Ne lawyer ya mu ẹzọ na la court. A lawyer wu ne ọ mu uwa, papa of character. Papa of character na, eghan ne okhuo a yoyọ. Gbe ne Jackie te ya, Jackie te ya tọn uwa o, ọ wẹ ne uwa dẹ egbe do unu uwa kẹkẹ ọkọkọ ne ekhui ne uwa miẹn uwọnmwẹ. Ọkọkọ ne ekhui ne ọ khian uwọnmwẹ ne uwa miẹn, ọ wẹ ne uwa te dẹ egbe do unu uwa ta. But uwa ma i ladian te mu orinmwi sẹ owa. A lawyer wẹ iran gha pick uwa, emwi na tie papa of character. Iran wu yi nọkhua nọ. A lawyer gha zẹ ebo, I ma ye school, ebo ne lawyer gha zẹ. Ẹ ya mẹ rẹn, ọkpa ne imẹ rẹn vbọ, ọ papa of character nọ kha na. Papa of character. Na do miẹn wẹ iyeke uwa, ẹi khian na wo emwi, ẹi khian na wo emwi. Ọ siẹ, ẹ na wẹ do khama uwa na. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Ejakosula ne iran gha mu ẹn ni rhie avbe ẹkpẹti ughe na, odẹ ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe. Kẹrẹda a dee ne iye ọvbokhan rẹn do ya guan, ne I wa tie iye ọvbokhan rẹn. Ọtiẹn ọvbokhan ne ọ diọn. Iye tobọ ẹte wa, iye tobọ ẹte wa tie mwẹ wẹ iran do guan na wẹ iye owa ọghu. Emwi nọ, ana, ama, egbọ na rre do wẹ, ne ovbi ẹvbo ọdẹ dagbo. Ne ovbi ẹvbo ma yi ke ọdiọn wẹ dẹ, ne imẹ ke rre agbọn, imẹ ya wanrre, ovbi ọdiọn wẹ mẹ khin. So, owẹ ne okhuo na, ọ gha ma kpa wẹ ye ọnọ do ya guan. A na wẹ ọtiẹn ne ọdiọn gha rre. Ọtiẹn ne ọdiọn mẹ ghi tie ẹre, vbe iran ya viọ ne ọ biẹ ya mẹ. I na wẹ ne I tie iran kpokpo, ọtiẹn ne ọdiọn na gha zẹ ebo, London mẹ. Sui, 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 I ma lọ ya kha. Ọkpa ne iran wẹ, ọ wẹ iran rre iwinna. But anyway, ivbi Ẹdo wẹ ne I khama uwa, ọtiẹn ne okhuo, a blessing. Jackie ye khọe. Iran wu unu na rhie mwa. Wa ya ta ẹre ye. Hello ye. Mama. Ẹ ghi rre emwa. Iran wu unu na rhie mwa, gia dọlọ yi. Do dọlọ unu wẹ yi. Bọsẹ, do dọlọ unu wẹ yi. Wẹ lẹ khian nian, iran gha mu uwa vbe Nigeria, iran ka mu camera da uwa, ITV, iran ka mu camera da uwa. Emwi ya ne uwa talọ vbe social media, wa dẹgbe ta. A ke a kue da bele uwa. Iran ke widi iran kue da iran bele uwa. Uyi ne ọ mu uwa vbe Nigeria, papa of character. Hello? Hello? Ọvbo ne ọ rre na? Wa tama mẹ vbene papa of character khian. Okay, ọkpa. California, do rre evba la do khama vbene papa of character mean. Ẹ nọ. Okhuo na vbiẹ nẹ, imọto rẹ ọ vbiẹ nẹ. Ọ vbiẹ nẹ. Ovbi wa guare, ọ wa gie nẹ baba na, ovbi wa guare. Oh, na gbọn rhie ne ezi odan.